Ciao a tutti! Yo soy Federica y este es mi nuevo video de italiano para hispanohablantes. ¿Tutto bene? Yo sí, tutto bene. Estoy lista hoy para hablarte de una canción muy bonita que se titula La música non c'è. Y me pidió que hiciera este video Peter. Pues aquí está, ya lo tienes. Bueno, entonces, como siempre, ¿qué vamos a hacer? Vamos a ver el vocabulario de la canción y luego la letra de esta bonita canción. Es una canción un poco triste, la verdad. Me sonaba Peter, pero conocía el estribillo. No sé por qué, si alguien me la pondría cuando estuve en Italia. Yo creo que sí, que mi cuñado, porque me suena eso. Y es una canción muy bonita, merece la pena escucharla. Tiene también una música que es muy bonita. Así que, bueno, primero vais a ver la letra, lo que significa, bueno, algo de vocabulario y luego ya la canción. Y bueno, si queréis podéis aprender también la letra, eso es un ejercicio también para mejorar tu nivel de italiano. Bueno, dicho eso, vamos a empezar con una palabra que a mí me gusta mucho, que es viziare. Viziare, ¿qué quiere decir? Mimar. ¿Por qué te digo que me gusta mucho? Porque lo hago con mi perra. Mi perra, pues, está muy mimada. È viziata. La mia cagnolina è viziata. ¿Qué se le va a hacer? Es así. Bueno, otra palabra que vemos es tuffo. Tuffo. Y te lo digo sobre todo porque se parece a tufo. ¿A que sí? Pero es tuffo, con doble F. Y es un falso amigo, ¿por qué no quiere decir tufo? No tiene nada que ver. Quiere decir salto, cuando te tiras a la piscina. Salto, eso es lo que quiere decir tufo. Cuidado con la doble F. Tufo en italiano, que yo sepa, no quiere decir nada. Bueno, luego tenemos avanza. Avanzare, bueno, realmente tiene dos significados. Aquí quiere decir crecer, subir. O el calor en ese caso. Pero avanzare también tiene otro significado, o sea que te sobra algo. Por ejemplo, mi è avanzato un kilo di riso, ¿no? Por ejemplo, ¿vale? Me ha sobrado. Entonces, gli avanzi son las sobras, así que ya sabes cómo se dice sobras en italiano y sobrar también. En ese sentido de la comida, ¿eh? No en otro sentido. Bueno, luego tenemos una expresión, non ti va di, ¿vale? Ti va di andare al cinema, por ejemplo. Eso es coloquial, se utiliza en un lenguaje coloquial. Aquí vemos rasgos de un lenguaje coloquial. Esta expresión que quiere decir te apetece. Y luego tenemos, pues, cha. Lo vas a ver, C apóstrofe A. Realmente es A. Sin C apóstrofe. Lo que pasa que así en el lenguaje hablado lo decimos. Se utiliza cha, pero bueno, realmente lo usan personas que no tienen mucha cultura, ¿vale? Normalmente. Bueno, pues no siempre, pero en la mayoría de los casos sí. Cha. ¿Vale? Y luego ci credevi anche te. A ver, aquí tenemos otra vez un rasgo del lenguaje coloquial, porque ci credevi anche tú sería correcto, ¿no? Pero en el norte decimos eso, ci credevi anche te, ¿vale? Se pone, en lugar de tú, se pone te, ¿vale? No ese que se bebe, te, el pronombre, ¿vale? Bueno, así que ya lo sabes, es un rasgo de un lenguaje coloquial. Hay gente que lo utiliza mucho, hay una amiga mía que, por ejemplo, lo utiliza mucho. Yo no, ¿vale? Depende también de la persona. Bueno, ya vamos a ver la letra de la canción. Estoy segura que de que te va a gustar. Si luego me quiere dejar un comentario diciéndomelo, estaré encantada de leerlo. La música non c'è di Coez. Ahora voy a leer la bonita letra de esta canción en italiano y la voy a traducir al español.
Volevo dirti tante cose che non so da dove iniziare. Ti vorrei viziare, farti scivolare addosso questo mondo infame, mettermi tra te e 100 lame mentre cerco il mare. Penso non avrebbe senso fare un tuffo immenso se non ci sei tu a nuotare. E tu che sai colmare, e tu che sai calmare. Queria decirte tantas cosas que no sé de dónde empezar. Me gustaría mimarte, quitarte de encima este mundo infame, ponerme entre tú y 100 cuchillas mientras busco el mar. Pienso que no tendría sentido saltar si tú no estás ahí nadando. Y tú que sabes llenar, y tú que sabes calmar. C'è troppa luce dentro la stanza, questo caldo che avanza, io non dormirò. E scusa se non parlo abbastanza, ma ho una scuola di danza nello stomaco. E balla senza musica con te, sei bella che la musica non c'è. Hay demasiada luz dentro la habitación, este calor que sube, que crece, yo no dormiré. Y perdona si no hablo lo suficiente, pero tengo una escuela de danza en el estómago. Y baila sin música contigo, eres guapa, que la música no está. Vorrei farti 100 cose, ma non so da dove iniziare, ti vorrei viziare, bella, che non ti va di ballare, ma bella, che se balli le altre ti guardano male, che c'hai sempre qualcosa da insegnare, mi metti in crisi e questo testo non riesco a disegnare, vorrei portarti al mare, anzi portarti il mare. Me gustaría hacerte 100 cosas, pero no sé de dónde empezar. Me gustaría mimarte, guapa, que no te apetece bailar, pero guapa, que si bailas, las otras chicas te miran mal, que tienes siempre algo que enseñar. Me hacen sentir mal. Y en esta letra, no puedo dibujarte. Me gustaría llevarte a la playa, o sea, traerte il mar. C'è troppa luce dentro la stanza, questo caldo che avanza, io non dormirò. E scusa se non parlo abbastanza, ma ho una scuola di danza nello stomaco. E balla senza musica con te, sei bella che la musica non c'è. Hay demasiada luz en la habitación, este calor que sube, io no dormiré. Y perdona si no hablo lo suficiente, pero tengo una escuela de danza en el estómago. Y baila sin música contigo. Eres guapa que la música no está. E in fondo tutto quello che volevo io, volevo con te. E sembra stupido, ma ci credevo e ci credevi anche te. E non è facile trovarsi mai, oh mai, oh mai. E tu mi dici è meglio se ora vai, ormai è tardi. E nel fondo tutto lo che queria lo quería contigo. Y parece estúpido, pero yo me lo creía. Y tú también te lo creías. Y no es fácil estar, no vernos nunca. Oh, nunca, nunca. Y tú me dices, es mejor si ahora te marchas. Ya es tarde. C'è troppa luce dentro la stanza, questo caldo che avanza, io non dormirò. E scusa se non parlo abbastanza, ma una scuola di danza nello stomaco. E balla senza musica con te. Sei bella che la musica non c'è. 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 Hay demasiada luz dentro de la habitación. Este calor que sube, yo no dormiré. Y perdona si no hablo lo suficiente, pero tengo una escuela de danza en el estómago. Y baila sin música contigo. Eres guapa, que la música no está. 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 Bueno, pues espero que este video te haya sido útil.
Si te ha sido útil, compártelo en tus redes sociales para que pueda llegar a más personas. Y nos vamos a ver muy pronto. Te mando un beso desde España. ¡Adiós!